pembukaan. Baru ada hadis kutub soleh Ustaz Fauzi Mahfud sama Habib Bud. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyil karim wa rasulil amin wa imamil muttaqin wa qaidil ghurril muhajjalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadiratul mukarramin yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, telah hadir di tengah-tengah kita Habiban al-Mahbub Al-Habib Hud bin Muhammad Bagir Al-Attas wa ta'anallahu bituli hayatih wa nafa'ana bi ulumi fid darain amin. Hadir pula di tengah-tengah kita Habiban al-Mahbub Al-Habib Saleh bin Muhammad Bagir Al-Attas wa ta'anallahu bituli hayatih wa nafa'ana bi ulumi fid darain amin. Yang sama-sama kita hormati, hadir di tengah-tengah kita pula guru kita bersama Fadilatul Ustaz Kiai Haji Abdul Bari MA mata'anallahu bituli hayati wa nafa'ana bi ulumi. Yang sama-sama kita hormati guru kita Ustaz Fauzi Mahbub mata'anallahu bituli hayati, Khadimul Majlis Burdah Sultan Fadilatul Ustaz Zulkifli Marzuki Al-Karam Ustaz Imam Kurniawan SSI, serta para tuan-tuan guru lainnya yang mohon maaf tidak tersebut namanya satu persatu, namun tidak mengurangi rasa dan takzim al-fakir kepada beliau-beliau sekalian. Teriring doa, mudah-mudahan guru-guru kita senantiasa Allah Subhanahu wa taala panjangkan umurnya, sehatkan badannya, mudahkan segala urusannya, dan dikabulkan segala hajat-hajatnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang berbahagia, untuk mempersingkat waktu, kita mulai acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus milad kedua daripada Majelis Burdah Sultan, yang mana Fatihah pembuka kami mohonkan kepada Habiban al-Mahbub Al-Habib Hud bin Muhammad Bagir Al-Attas. Pada beliau waktu dan tempat kami persilakan. Al-Fatihah ila roh sayyidina Rasulullah Muhammad ibn Abdullah ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى كل منهم والصحابة أجمعين وأزواج الطاهرات أمهات المؤمنين شيخ المهاجر إلى الله محمد بن عيسى سيدنا عبد الله اللهم فقيه جدا محمد بن علي بعده سيدنا عبد الرحمن محمد السقافي من سادات علي أبي علي الشيخ عبد الله بن جيلان إمام الشافعي ثم إلى صاحب البردة محمد بن سعيد البوصيري وما إلى صاحب المولد أحب علي بن محمد الحبشي ثم إلى روح والدينا ووالدكم خاصة الوالد
حاجي مرزوقي بن أجرين وأصولهم وقرين والدينا وعليكم خاصة وأمة المسلمين والمسلمات عامة، أن الله يتقبل ويحفظ ويرزقهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى بخير ولطف وعافية وصلاح العاقبة بالمال والذرية بجاه خير البرية. يبارك في هذا المجلس بالسلطان، أن الله يبارك في مجلس البردة ومجلس المولد الرسول صلى الله عليه وسلم، دعوة إلى الله ونشر العلم على هذه النية وكل نية صالحة جامعة جالبة في خيرات الدنيا والآخرة بجاه خير البرية. وإلى حضرة النبي الفاتحة. Assalamualaikum. Selamat jalan kepada Habiban al-Mahbub Habib bin Muhammad Bagir al-Anqar dan dakwahnya, amin ya rabbal alamin. Jamaah sekalian, kita ikuti rangkaian pembacaan